Horas amang inang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiak pikiran nami, na mungkin boi pa morahok kita di pangradiota, di jamita, na nang si patol hasota di partangyangan, songoninang di parmingguon si ganuk minggu. Ditikyon na yung patol hason nami pikiran nami tu hita, na mungkin boi mangurupi hita taringot tu jamita di partangyangan, Imana gabi epistel tu minggu okuli tanggal 27 Maret 2025. Turpukta imasian Jesaya bindu 55. Ayat sada sahat ro di ayat sia. Dung takas hujahami turpuhon Jesaya bindu 55 ayat sada sahat ro di ayat sia. Jala hupa husor hami. Jala omma di pikiran nami. Na mungkin boi pamorahok kita. Na barjolo dung madabu jolmai tu bagasan dosa didok Tuhan de batama tu bawai ikon hir hodokmu mangaton si panganommu manang di bahasa Indonesia engkau akan berpeluh susah bekerja keras untuk mencari makananmu. Sahro dinamulak ko muse gabetano. Sampai engkau mencapai kematian. Jadi secara sederhana dipahami ia si panganon ima hanguluan. Si panganon nanek siluluan ni jol manang madabu tu dosai ima mbay mangului bana jala si panganoni luluan ni ibana may sa rodina mulak musei mana gabe tano manang dung mate ibana. Jadi secara sederhana hidup mencari makan. Dan makananlah yang memberi kehidupan. Alai molotai pai hutihut muse di panarihonon ni debata di jol mana parjoloi nang madabu tu bagasan dosa saharo tu opu ni akka bangsa Israel. Saya ditogi hodona sida laho mamuji debata pasangapod debata ala ido si panganon ni partodion. Mula nakinani ikon hirma hodokmu mangatus panganommu engkau akan bersusah payah mencari makananmu itu adalah makanan jasmani fisik tubuh. Alai guna paradehon si panganon ni partodion debatado. Jala holan di debatado dapot si panganon si songoni. Di doksi Jesaya sopola martuhor akka si panganon si songoni. Di turpuk taon kondisi ni bangsa Israel na dihabuangan situasi di nasida tung godak pe si panganon. Godak pe hepeng adok pe arta ni nasida. Tang dos pakilaraan nasida di habuangan dohot di tanoni nasida. Jadi hasonangan ni rohani nasida ima mulak tutano ni nasida. Ala hepeng, ala sinadongan, ala si pangano ni nasida di habuangan tongdo dang tuk pasonakon rohani nasida. Jadi berita terbukti petaida si panganon tohodoi mangalihon ngolu alai dang holan si panganoni hanguluan. Dakolan si panganon pardagingoni hanguluan. Alai rikot do si panganon partodion ima debata. Hatani debata. Padan ni debata. Naikon si hanguluhonon ni nasida. Jadi molotung di halunguton nasida pemulak. Tu inganan. Tu bangso ni nasida. Tu tano ni nasida. Asa sonang pakilalaan ni nasida. Mulak pe nasida musesian tano habuangani. Dilului sinadongan. Dilului hepeng. Dilului akka arta. Di hilala nasida mulak mamuse pakilalaan nasida. Alai didok si Jesaya molotuk pemulak nasida sian habuangani anggoso di bagasan debatado nasida
datuk hamoraon dohot akka hepeng sinadongan dohot akka si panganoni pasonakon nasida. Ala holan di debatado dapot hasonangani. Jadi nats ini turpuk tahun hubere kami manogihon nasida muse mulak tu debata. Ai holan debatado natuk para dehon hadameon hasonangan di bagasan rohani nasida. Jala molo benget nasida sahat roi ditikina lehonon di debatado asido tolong ni rohana paluahon nasida molo diingot nasida manjau debata ala sian nakipe molo hir hodok ni jolmai manglului si panganon mangatos si panganon na mencari makanannya ale anggo na pasonakon roha na pada mehon roha doho pikiran holan debatado. Molo tawon itu haluaon ala ngolu salileng-leleng na debatado na para dehon. Ala dung madabu jolma itu bagasad dosa mangalalui si panganon ni pardagingon na ibana ala yang gonama nyakapi doho na merencanakan nanaing patupahon haluaon ni todina haluaon ni ngoluna holan debatado. Maka ajakan ini kembalilah pada Tuhan. Mula mahamutu debata ala di bagasan ibana do hasonangan. Rikod do mulak tu Jerusalem. Rikod do mulak tu bangsoni nasida. Inganan ni nasida. Molo i mambay sonang rohani nasida nakin rupani. Dang dos rohani nasida tung mangap penasida. Dang dos di habuangan dohot di hutan nasida. Ala itung mangap penasida di hutan nasida. Molo di lausi nasida do patik ni debata. Jaladang dilului nasida patik ni debata. Tang adong hasonangan mian di bagasan rohani nasida. Atong selalu fokus pertama adalah carilah Tuhan. Dului hamuma debata. Tu konsep pada nem baru debata sendiri doro laho paluahon jolmai. Syarat pertama percayalah. Holan na porsea nama sada persyaratan utama di pada nem baru alanung dilehod do Tuhan Yesus Kristus. Dapot tita do haluauni di bagasan Yesus Kristus molo porsea hita. Nah mangihut musia diturpuk to kuidahami amanginang ima taringot tu ayat walu dohot ayat sia dada pikiran munai jala dada dalam muna akka dalaku ninna Jahoba. Napa tuduhon kekecewaan mereka tentu tertanam dalam hati dan pikiran mereka sebagai umat Allah. Ai bangso ni debatado hami alai ikut terbuang songoni lelengna. Alai ro debata marhitis saya paingoton bahwa segala cerita peristiwa dan bermacam hal yang terjadi dalam kehidupan mereka itu tidak bisa diambil mereka satu kesimpulan bahwa Tuhan telah meninggalkan mereka. Manang dang diramoti dirongani debata nasida. Ala buktina di paluas debata nasida terbuang. Pola pikir mereka, cara berpikir mereka tidaklah seperti apa yang direncanakan Tuhan. Ide benda rancangan Tuhan didok-dok rancangan damai sejahtera. Alai loason ni debatado masa akana jahat, akana roa, akka godang parukilon dingolu ni jolma manusia alai dang i anggo sakap ni debata. Idok iwana di ayat sia ai songot timboni akka langit sian tanaon songoni do tumimbo akka dalaku sian dalan muna jala akka pikiraku sian pikiram munai. Dang nasubuh hitamangat tusi sakap ni debata dingolutta si ganopari. Secara sederhana tarat tusi hita doi dengan mengatakan bahwa rencana Tuhan adalah rancangan damai sejahtera. Tetapi bagaimana prosesnya itu terjadi sungguh
Ada keterbatasan kita untuk mengetahui. Nah, subui terpikir kita di luar ni konsep ni pikiran ni jolma Kristus Yesus. Sebab itu di luar konsep pikiran manusia. Di lehon laho pasahaton haluaon tu portibion asa taruli jolma manusia di haluaon saliling dililingna. Atok si paingot maon tu bangsa Israel di tikii. Molo naung marulahulak paluahok kamu, sian akahamaolon. Molo naung marulahulak mangalihok kamu, mangan ditikkinok salpu. Dang dihapor siyay hamu, ding tiki naneng ro. Laho pasonakon ngolu, dohot paluahok kamu, atong aha dia jala ise nama si hapor syamuna. Dalam bahasa Indonesia barangkali jika ia yang telah terbukti memelihara kehidupan mereka, menyediakan makanan jasmani mereka dalam peristiwa keluaran, jika tidak yakin lagi dan tidak percaya pada Tuhan yang telah menyiapkan semuanya itu di masa lalu, dan mereka tidak menyerahkan masa depan mereka kepada tangan yang perkasa seperti itu, kepada siapa lagi mereka harus percaya? Sebab hanya Tuhan yang mampu menyelamatkan mereka masa yang lampau, masa kini, dan masa yang akan datang. Debatado nang mangalehon godang di ngoluta. Tu pikir kami tu sima hahona anna di jamita. Idok ibaneson pauba roha asa unang mago. Debata nang mangalehon godang dihita di tikinok salpu. Haperluata narikot dihita terlalu mo bihaluaon di bagasan Yesus Kristus. Na mangaramoti perdalanan ningoluta. Molo sopos berohata di ibana. Molo sopos berohata pasahaton ngolu sugut masa depan tu ibana. Tuisi dope pasahatotta. Atong molo diajak pe dison hamu bau ni roha. Pos maroham. Tusido ditogihon. Di pikiran nabi. Pos maroham di dewata, naung paradehon di tikinok salpu, sahat rodi sadarion, sahat rodi saliling nililingna. Unang be, say ganggu roham, pauba maroham, paposma hapor syaum, mulak ma tu dewata, makapor syai bana, molosoi hamamago jala lilu namaho di perdalanan ningolum. Atong ubik rami ruas ni huria togi honot tama asa merdalan di dalan halomuan ni roha ni debata naung takas mangaramoti ditikinak salpu ditiki sadarion sahat ro di saliling-lilingna di bagasan Yesus Kristus. Atong unang beta lului pangucan dia na asing Jehovah ma tahaposi. Ima di pikiran nami manginang ang giat boy mangurupi hita.